Nawl khawh an si ve ko. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thih zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team hna le Australia ummi kan pa pakhat a simi Dr. Dennis Sumong tuzan ah hika hmunhma kan rak ṭhu ko. Pathian amin kan thangṭhat. Atu bantukin zan fate hika Vaurawng tlang ah kan rak ṭhutnak a ruang bik tulio vankham operation tiah tlang kan au i a tuah. Timit pawngkam hrawng le Hakha le Thantlang lakkar karlak hrawnghrang cu i kahdoh peng a si. Bawipa nih kan ralkap hna a umpi hna i tampi ṭhawnnak a pek hna timi thawngpang tampi nih kan theih lai. Ral kan doh tikah kan ngaihchiat caan, sungzatlak kan ton i kan thi lo caan zong a um. Asinain teinak kan hmuh caan zong a um. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte vankham operation caah kut a sam rih lomi nan um rih a si ahcun kut samh dingin zaangfah kan in nawl ko hna. I kahdohnak hi a lianngan taktakmi kahdohnak a si. Atu bantuk operation hi fakpi i kan ṭan lo a si si ahcun kan ralkap hna caah thachiatnak a si kho caah ramleng a ummi vialte nih kan ralkap hna kan in dirkamh ko hna. Nan ral ṭha seh, ṭih hlah u, teinak kan hmu hrim lai ti an sinah thazaang peknak bia kan hmurka i kan chim lawng si loin kan chawva hrimhrim in fanghra fangkul 30 50 100 in kan si khawh tawk cio in i tel ding hrimhrim kha kan miphun i kan rian a si. Ka dang hmun dang ah thawhburnak te zong a tampi nain a bikin vaurawng hmunhmai kan hon aunak a ruang bik hi emergency in a herhnak paoh i a herh ning in rianṭuannak le cawlcanghnak hmunhma a si. Cun zapi huap in a herhnak zawn ah hman le cawlcanghnak rianṭuannak a si caah hi ka vaurawng tlang in kan rak au i petu hna nan cungah kan i lawm hringhran. A pe rih lomi hna zong lunglawm thanuam tein tutan vankham operation ah na kut rak samh dingin kan in nawl ko hna. Atu bantukin ram le miphun ca nunnak a pe i kan miphun nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nunnak a liam cangmi hna upatnak kan pek zungzal hna i ral ruangah hliam a tuar i kutke a tlamtling ti lomi, mit le hnar hnakhaw a ṭha ti lomi, hman awk a tlak ti lomi tampi kan pasal ṭha, kan nusal ṭha, kan nusal ṭha hna an um. Cu vialte hna zong cu kan miphun nih zeitik hmanh ah kan philh hrimhrim hna lo i kan theih zungzal hna i an ca thlacamnak kan neih zungzal a biapi. Ral ruangah har a tong i inn le lo an rak nei nain inn le lo a nei ti lomi, ni le puan hruk ei le zan vurh puan chantling zong a nei ti lomi kan miphun chungah tampi an um. Zingzan in khimte rawl ei awk a nei ti lomi hna zong tampi an um. Cu vialte hna zong cu ramleng ah a ummi kan miphun nih kan zohkhenh hna le kan ṭanpi hna ding kan rian a si kha ahohmanh nih kan philh lai ka zum lo. Ral ruangah tlaihkhih a tong i thonginn chungah hrem a tuar i nihin ni ah ṭah ai hram in a ummi hna ruahchannak a dongmi hna tampi an um. Cu hna zong cu Pathian sinah thlacamnak in bawmh i luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah kan ti khawh tawk i ṭanpi kha ramleng ah a ummi hna kan rian a si ko hmanh nih kan philh lai ka zum lo i tuzaan ah atu bantukin vaurawng ah kan rak ṭhut lengmang mi hi ṭhut sawsawh a si lo. Kan miphun dothlennak he aa pehtlai lomi le kan miphun dothlennak ca a ṭhahnem lomi thil le bia le hla zeihmanh hika hmunhma ah a chuak lai lo, zeihmanh aa tel lai lo. Kan miphun nih teinak kan hmuh nakhnga ding ca lawngah hika hmunhma hin vaurawng nih kan hmurkaan bia a chuak i kan tuahsernak a langhnak a si ti kha a rak kan zohtu mipi ka van in theihter ta duhmi hna a si. Vaurawng phei siar tuah kha kan in nawl lengmang hna. Zan khat ah minung 700, 600, 700 lengmang nih share nan van tuah tikah tampi a hon ṭhang. Kan i lawm taktak. Zeicah vaurawng phei atu bantukin hrawhpiak kan ton hi kan miphun caah sungzatlak ngaingai a si nain hrawh zongah a thi lomi, a rawk kho lomi, zeitluk doh zongah, zeitluk ti zongah hnu a tolh lomi miphun kan si langhnak ding caah hi vaurawng phei an kan hrawhpiakmi a thar i kan hon tuahmi hi thawng ngai in cak ngai in a kal ṭhan khawh nakhnga ding caah mipi nan kut chungah a um. Kan in nawl ṭhan ko hna. Phei vaurawng phei share tuah kha daithlang lo ding, follow tuah zong kha a biapi, like pek zong kha a biapi hringhran ti kha van nolh ṭhan ka duh. Asiahcun atu zan ah kan khual lian Dr. Dennis Sumong donnak ca le mipi hna lunglawm tein kan in don ko hna ti langhternak caah kan Morning Star biakku nih hla fungkhat in a van kan sak piak lai i cucun biaruahnak lei ah kan caan kan peh ṭhan te lai. Hello, Pamoy kai lawm. Atui ka rak sak dingmi hi na tuar lungfak hlah ti si le a phuahtu hi Samuel Hrat Hmung si. Kan semnak kan Lairam hi cawi le thlir dam kho loin chan karlak ah zei chan hen na hram maw Lairam na cawm na ken fale zong na ram ah tling ti loin miphun dang le ram dang ah ni le thla an rel. Na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Ṭuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Fingrei ca lai hngak langin leng le val ṭha tampi cu an nun tiang an pek. Ram le miphun dawt ruangah thi cio cio nusal pasal kam hlah ram caah an ti. Lairam hlei a ho kan van kan hai lo an ti. Na tuar lungfak hrim hlah mu semnak mu Lairam Ṭuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Awtnak hmun i thiam the hreng le maw than kong fiak faiva zun tlem in nan hram nak ni khua caan a sau cang. Kan hluan ei maw lai mi zong zalennak hmuh tuan dingin ni le thla kum her bai law lai lungrawn cio ah na tuar lungfak hrim hlah mu semnak mu Lairam tuanzai kan rel ko na daw na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Ni le thla kum her tuan law lai lungrawn cio ah. Ka lawm. Biakku kan i lawm tuk. Ah, nangmah zingka te i donnak i hla na van sak mi te hi a sunglawi tuk. Pathian nih damnak in pe chin ko seh, kan i lawm hringhran. Asinain atu cu kan pa pakhat a simi kan miphun nih kan i neih ve mi Dr. Dennis Sumong biachim ding in kan sawm lai i Anih hi kan ngakchiat lio tein a min kan rak thei i keimah ka dirhmun le bang cun a tak ngaingai in a mui hi ka hmu rua lo tiah ka ruah i hi kan Zoom i kan i hmuh hi si rua tiah ka ruah i a no lio tete dirhmun hmanthlak dirhmun a cawlcangh ning ruah tikah kan pa le mi hmasa pawl nih hi miphun a dawmi lawngte an si i cu lakah cun miphun a ṭanh taktak i miphun kongah hetchet tiah saduh saduh thahnak a ngeimi kan pa pakhat a si i tuzaan ah hin amah zong hi rian tampi neih bu in i manh lo ngai bu a si nain caan a van kan pek khawh caah kan i lawm taktak i Bawipa nih tu cu caan tuzaan ah hika hmunhma tel khawhnak in damnak a hon pek i Bawipa a min zong kan thangṭhat. Atu cu amah nih a siaherhmi part one a voi khatnak chim a duhmi kha mipi sinah hon chim caan kan hon pek lai i tutan hi vankham operation ca i tlang kan au lio cuahmah a si i kah cuahmah lio a si. Kanmah lei ralkap zong minung kan ral kan pasal ṭha hna 11 nih nunnak an kan liamtak i hliamtuarmi zong zeimawzat an um kha mipi nih kan theih dih cangmi a si. Asinain ralhrang lei zong kan ralkap hna nih atu ah hetchet tiah an hon kah ve hna, an hon nor cuahmah hna ti thawng zong kan hon theih i cu zong cu kapkhat lei ah Bawipa sinah thlacamnak he ṭanpi i ṭanpi hetchet tiah thazaang pek cuahmah zong an herh i cucu tu lio kan tlangtar kha a si. Atu cu nangmah caan siseh law ka pa Dr. David Sumong nangmah caan siseh upatnak kan in pek. Ka lawm. A hmasa bik ah miphun le ram duhdim te nun khawhnak ding caah thisen lonh in nunnak a pemi hna Chin paralṭha hna le nuralṭha hna kha upatnak ka pek hna. Tuzaan a vaurawng a zunthil vankham operation ca tlang au ah biachimnak caan ṭha nan ka pek caah vaurawng a zunthil i hi bantuk in miphun le ram luatnak ding caah tlang au mi vialte, ṭan a lami vialte, fale nau le nan dihlak cungah lawmhnak ka ngei ti zong kha von chim ka duh. Cun kanmah lawng kan si lo. Chinram chungin kan fale kan nau le atu ah biakku bantukin hlasak a thiammi tete zong nih nan kan ṭanpi i nan aw nan zai nan chuah i hiti te hin tlang nan kan aupi tikah hi vaurawng zunthil tlang aunak hi a sunglawi khun i mi kip nih Chin mi kip nih upatnak kan peknak zong hi anmah kan fanu le hna thawng zong hin a si ti zong kha an cungah lawmh chim buin upatnak ka pek hna. Nan aw nan zai hi miphun ca le Pathian caah hman i zuam lengmang ko u ti zong kha forhfial ka van in duh hna. I tuzan caan hi a bikin Chinmi nih dothlennak kan tuah tikah Chinmi lawng kan si lo, Kawlram pumpuluk nih i dothlennak tuahmi a si ko bu ah Chinmi ca hrimhrim ah a herh ko ti i nan rak ruah kan rak ruah ciomi te a simi unity hi kan herh ko rua ti hi a dotkhannak ah von chim phuan tak ka duhmi a si. I Chin miphun hi minung tampi cu kan si lo. Kawlram chung i a ummi Chin miphun cu minung tingnga dengmang kan si, mah hrawng lawnglawng cu kan si. Sihmanhsehlaw India ram chung i a ummi hna le Bangladesh ram chung i a ummi hna he kan von i fonh ahcun minung tlawmte kan si lo ti zong kha a thar in von hngalhter kan duh hna. Cun Chinram, Chinland kan timi hi Kawlram chung i a ummi a map te khi nan zoh si ahcun a hmete. Tlang lawngte a si. Si ko hmanh sehlaw A ngaingai te Pathian nih a rak kan pekmi Chinland kan pupa hna nih ro an rak comi Chinland hi a kaupi a si. Kawlram chung i atu i Apa Chindwin an timi Kale Valley, Kale Kabo timi khi mah khikhi Chinland chungah a rak ummi a si. Aw cun nek hrawng kan ti nek kan timi cu atu i yone nan timi khi nek tiah kan rak tim si kan pupa nih cun nek tiah an kawh mah khi khi nek hrawng tiah an rak ti hna i zeicahdah nek an rak ti hnga tiah mah kha zoh bawi pawl nih an kawhmi bia a si mah kha kha nek timi cu kan nek hna tinak cah khin maw a si hnga tiah ka ruah tawn i a ṭha tuk lo in ka ruah mah kha kha Zone hrawng i a ummi hna zong kha sal ah an tlaih hna. Cun khuachia an vong kholh hna. Mah ti cun an rak tuah hna i tawn in mah khi Yone timi zong khi atu i Thilin ti nan timi khi a min ah Thihlang kan timi si Thihlang. Thihlang, Thilin. Oh, i Zokhua nih Thihlang ti an rak kawhmi a si. Mah khi khi Thilin an ti. I mah khi tiang khi mah khi tiang khi Laimi nih Zokhua bawi nih i khuachia an kholh tawnnak a si. Aw cun tuang tuang e mangkhang e ti an timi a um rih i mah kha kha cu a pachin duin a si i tuang tuang timi cu tawng duin timi tawng duin miu khi tuang tuang tiah an ti kan pu kan pupa nih an kawhnak ah. Aw cun Mengkin Mengkin khi um rih ko khi Mengkin khua khi Mangkhang tiah an rak ti. I Mangkhang timi cu Yoholh a si i Min timi hi Mang an ti. Khin timi khi Khang an ti. Mah cun Mengkin timi khi Mangkhang an ti i Tuangtuang Mangkhang timi zong khi Zokhua bawi nih i an vong tlon len tawnnak le khika khin Laimi an rak biak tawnnak thingtumpi an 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 tun i mah ah khan khuachazuk an suaimi te hna zong a um rih tiah an ti. Aw cun Yone chungah khin kamah pumpak ka rak hmuhmi cu Chin phaya tiah an timi khi a rak um i mah ahcun zianbawm te hna le dar te hna le salu te hna le lai meithal te hna mah khikhi para cungah cun zuk an rak suai chih i para cu an rak ser. Kawl nih atu i city pathu an timi an ser bantuk te khi city khi a si ve ko. Sinain a cung ahcun atu ka chimmi zianbawm te hna meithal te hna zal cun Laizal te hna Lai meithal te hna a rak i suaimi hi kamah pumpak tein ka rak hmuhmi a si mah kha kha i kha bantuk khan a si i ramri kan ti tikah a ngaingai ah cun a Pachin Win Kale Kabo le Yone dihlak khi Chin ram chungah a rak telmi dah ko a si ti zong kha von chim chap ka duhmi a si. Atu ah Khaikam e Kale Kale College umnak Khaikam e ti bantuk hna khi mah khi khi Sagaing Taing chungah an rak telmi khi Ne Win a chan lio ah khan an rak telmi a si mah khi khi. A ngaingai cun Lairam ṭhiamṭhiam a si mah zong khi. Khati khan rak umtu ning si kaw Laimi nih hin kan ram ti kan ti tikah Chinland timi hi atu Laitlang i map kan hmuhmi lawnglawng khi a rak si lo dah kaw ti zong kha kan fa kan nau nih von hngal u law mah kha kha Pathian pekmi ram cu nan hlam caan a phan te lai i nan ram a si caan a phan te ko lai i mah vialte kha nan ram kan ram a si ko timi kha a si. Mah kha kha a Shu Chin pawl an umnak atu khi Yakhai an te hna tiang cun Chauphyu te hna tiang ah khin Laimi khi an um khi mu mah khi Ashu Chin lawng te an si khi Ashu Chin pawl an umnak zong hi Chin ram chungah dah kaw tel ding an rak si cu mah kha kha zong kha ruah te ding a si. Cun Chittagong Hill Tract timi khi mah khi Bawm Bawm miphun um mah khi Hlawnceu lawng te an si. Hlawnceu an tam taktak mah kha Thantlang in dok hlawn ceu cu nan chuah cu ti ah hin mah kha Thantlang khua phak lo cu an duh hrimhrim lo ve. Laitlang an vak ai ni khat zong hin Thantlang cu an ṭawl pah lengmang nak zong cu a si cu. Mah khi khi Chittagong Hill Tract timi zong khi Bawm miphun kanmah miphun te an umnak hmun dah ko si timi khi mah khi zong khi Lairam chung a si. Mah khi Hill Tract dihlak khi mah zong kha rong hngal u. Aw cun atu i Mizoram chung i a ummi Manipur hoi ti bantuk cun Mizoram hoi ti bantuk Nagaland tiang khi mah khi zong khi Chinram chungah telh khawhmi an rak si. Hi hlan lio ah cun divide and rule timi British colony nih colony an rak kan uk lio ah khan an rak tuah caah khan dah kaw mah kha ti khan midang ram chungah khan Chin ram tete kha a tlaknak cu a si ko cu ti zong kha ni thaizing ah a thar in von ruat ṭhan u, von hngal ṭhan u. Cucaah cun Chinmi hi pui a tling taktakmi miphun pakhat kan si ti cu aho paoh nih hngalh cio a si. Ram kan ngei, kan miphun sinak ah holh kan ngei, ca kan ngei, nunphung kan ngei, a tling cikcek. Hi UN nih i miphun pakhat a si ti identity vai a ṭha te i cohlannak ding caah a herhmi vialte characteristics dihlak hi kan ngei dih Chinmi nih. Mah khakha miphun tling kan sinak zong a si ti kha miphun le ram kong ah a pakhatnak ah makhate kha van hngal ta usih. Asilo ahcun Chin ram chungah kan herh bik cemmi Chin miphun lakah kan herh bik cemmi cu hmun khat te ah zeicahdah kan i kan i funtom khawh lo? Funtomnak hi kan herh bik cemmi a si ti kha nihin ah chim ka duhmi si kaw. Mah hihi India ram le Bangladesh ram chung a ummi le Kawlram chung i a ummi Ashu Chin pawl le an umnak ram Chinland khi mah khi khi cu hoi chia rih ko u law. I funtomnak kong kan chim tikah atu i kan ngeihmi Kawlram map chung i a ummi Chin Wit ti ta Daing an timi Chin State ti an timi te lawnglawng khi van zoh u law khi chung i a ummi Chin miphun hi kan i rem kho maw, unity kan ngei maw, kan i funtom kho maw ti tu in van ruat u si timi kha a hmasa bik ah van zoh u sih. I Kawlram cu ralhrang nih aana an lak i cuti cun a phunphun in an uknak a hmunhnak hnga ding caah an kan tuk, an kan nawn, an kan thah caah hin nihin ni ah Chin ram chung i a ummi Chinland chung a ummi Chin miphun dihlak hi common enemy an ti i ral doh ding pakhat kan ngei. Common enemy a si mah hi mi zapi te i kan ral an si. Tidim ral lawng si lo, Falam ral lawng si lo, Halkha ral lawng si lo, Mindat ral lawng si lo. Mah hihi kan Chinmi dihlak i kan ral a si timi te kha kan hngalh a hau. A pakhatnak ah mah khakha common enemy kan ngeih caah hi enemy thawng hin hi ralhrang thawng hin kan i funtom khawh timi te kha mah khakha atu lio ah cun fact ṭha pakhat a si. A pahnihnak ah Chinmi dihlak nih saduhthah tumtahmi kan ngeihmi common goal kan ngeihmi hi zalonnak a si mai hi freedom mah ka kan duh cio ho paoh nih kan duh. We are born free ti an ti tawnmi khi minung kan hong chuah cangka te khi freedom pek chihmi kan si mah kha kha hi cu si ca a mezei paoh nih zalong te nun kha an duh cio. Vawleicung mi paohpaoh nih, minung paohpaoh nih Pathian pekmi laksawng a rak si caah a si. I Chinmi nih common enemy kan ngei, common tumtahmi life goal kan ngei. I mah kha ruangah khan mah a ruang pahnih ca hmanh ah khan kan i funtom khawh ding a si ko tiah kei cu ka ruah. Atu i kan tongmi ral hi aho ral dah a si? Kan zapi te ral a si. Cucaah cun kan zapi te ral hi keimah lawng nih ka tuk ahcun kan tei lai lo i kan zapi te kan i funtom a hau timi te kha Chinmi dihlak nih kan rak theih a hau. Kan theih caah Chinmi dihlak nih kan tho cio. Tidim, Falam, Kale, Hakha, Tawngpai dihlak in kan tho cio, Common enemy si cah kan tho cio. Kan rak thawh cio ko ah zeicahdah kan tha a ṭhawn khawh lo timi te kha a ruang a um. Mah kha kha kannih cu peng le tlang le khua le phun a ṭanh taktakmi kan si hoi caah khan Chin miphun kan sinak mah khapi tu kha dirpi loin peng le tlang Zokho peng ka sinak Hakha peng ka sinak Thantlang peng ka sinak tu kha kan dirpi deuhmi nih khan kan tha kha a van kan a van kan zuk e a van kan zu dawh e kan i funtom i thazaang ṭha kan ngeih hnga tluk khan kan ngei kho ti lo. Zophei nih zophei lawng e ti lautu nih lautu lawng e ti bantuk lei kan kal hoi e. Mah kha i kan si caah khan atu i common enemy hmun khat te kan doh tikah ṭhenṭhek buin kan doh. Mah kha kha a rak ṭhan ka ruah lo. Cu si caah cun one command timi ralkap cu one command tangah um phung si. Hi a meih timi paohpaoh kha zulh a si ralkap cu. Atu cu one command timi khi Chin miphunpi Chin miphunpi cu mah hihi ka kut hi hika hi Chin siseh law hi vialte hi tengnge tete kan si hi Halkha e Thantlang e Mindat e Matupi e Kalie ti bantuk hna kan si mah kha vialte kan i kan i kan i fon i hika hin Chin kan si hi Chin kan sinak tu kha common enemy Chin kan sinak pin i tlawm zau in tu si ti si ti loin kanmah Lautu nih kanmah Zophei nih kanmah Zokhua nih kanmah Halkha nih Thantlang nih ti kan kal ciammam tikah cun kan tha kha hika i tha chuah ning mi kha aa ṭhenṭhek dih. Cucaah cun hika ah hin kan thapi khan kan kan hlum kho ti lo i one command ti zong kha kan hman kho ti lo. Kan fale kan nau hna an lung zong kha kan ṭhenṭhek dih hna tikah cun atu ah ral teinak ah a har ngai. I cu si caah cun Chin miphun dihlak hi hmun khat ah i funtom in common enemy hi do u sih kan tumtahmi zong hi hmun khat ah lak khawh hmuh khawh i zuam u sih law i hlum u sih. Cuti kan van i hlum i kan ṭan a si ahcun kan i hlum sinah khan one command zong kha kan hman khawh lai i mah kha kan i hlumnak hmun ah khan tangka parkhat parhnih kan pekmi zong aa fon dih lai. Cun hika hmun ah hin hriamnam kan cawk khawhmi zong kha aa fon dih lai i hika hmun hin Lautu Zophei Zokhua Hakha Thantlang timi vialte CDF ummi zong kha one command ten an kal dih lai. Tinco ding vialte zong kha minung pazat dan um khuika dan um zeidan her timi kha base tuah zau in hika Chin timi i funtomnak hmunpi khan a kal thluahmah lai tihin a kal thluahmah lai. Cu bantuk supply zong kha a ra lai, command zong cu a kal lai, cun demand zong cu anmah le tengnge a sining te khan supply tuah thluahmah a si lai tikah cun aa nuam tuk a ṭha tuk mah kha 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 bantuk i kan kal khawh lomi kha zei ruang ah dah a si timi te factor what no what are the factors mah kha te kan kawl khawh a si ahcun hma kan hmuh cang a hram kan hmuh cang mah kha ka te kha a kan tlawhchuktu le kan thazaang a dertertu vialte kha kan damter khawh i kan ṭhawnter khawh timi te kha a um. Cucaah cun mah kha hma te kha hmuh khawh dingah a haumi a si. Hi hi bantuk common enemy kan tuk tikah le tumtahmi common life goal kan ngeih ko bu ah hiti peng le tlang lawnglawng kan ṭanh i ramdang a ummi zong nih kanmah kan peng kan tlang a si lo ahcun ka kut ka samh lai lo ti bantuk ruahnak kan ngeih a si ahcun kha bantuk kha cu sal hmat ahcun sal chin ruahnak a si hnga a ṭha lomi si mah kha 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 bantuk ruahnak kha cu hlawt ding bak a si. A zei ka tuahmi paoh ka chim ka relmi paoh ka ruah ka tuakmi vialte zong hi Chin miphun le Chinland damnak ding le ṭhanchonak ding caah ti tu in nan rak ruah cio nan rak kal cio a si ahcun nan rak pek cio a si ahcun kan rampi hi teinak kan hmuh lai i a dam hrimhrim ko lai timi te kha mah kha kha von ruah awk hrim hrimhrim a si tiin ka hmuhmi a si. Cun hi ral kan do tikah kanmah lawng kan si lo Kawlram pumpulung nih domi a si i Chinmi zong cu kanmah kan ram kan ṭanpi ve, kanmah miphun kan ṭanpi ve i kan von do ve tikah hika ah hin ramdang hi atu le tu an chim lengmang. UNA an ti, USA an ti, khatlei kap in ralhrang Min Aung Hlaing nih hin Russia aa bochan, Tuluk aa bochan tiin kha ramdang kha biatak tein von chim chih kha a si lengmang. Cu lakah cun ASEAN member kan si caah ASEAN bung tabo tu ngia che nga che timi kha an chim lengmang. Khati khan a si i kha kha nihin ni ah zeitluk in dah kha hna nih khan an kan ṭhathnem. Kum hnih a luan cang i kum hnih a luan cangmi chungah UN ne USA ti kan ti lengmang mi nih hin zei vial dah a kan ṭhathnem van tuak tuah usih. A kan ṭhathnemnak um lo te ka ruah kei cu. A ṭhahnemmi cu US ummi, Australia ummi, Europe ummi, ramdang i ummi tete nih tangka nan van chuah i Chin ram nunnak ding caah kan u kan nau hna an cawlcanghnak ah bawmhnak ah te paisa nan chuahmi te tu hi a ṭhahnem am mah kha kha a ṭhahnem am mah kha ruat ko u. Cu si caah cun ramdang kan i bochanmi cu i bochan hlah ti ka duhnak si lo, kan i bochan ko hna lai. Sihmanhsehlaw kan duh ning in an kan bawmh lo. Ukraine khi US nih zeitluk in dah a bawmh? Aw cun NATO nih zei bantuk in a dirpi? Mah khi hngalh cangmi a si. Khi bantuk hi kan dirpi ve hna seh kan duh nain a si kho hrimhrim lo. I mah hi zong hi a zawn a khan um ve te ka ruah. Judah mi pawl kha thongkhat le zakua le 40 le kum riat kum ah an ram an va hlamter hna i ram an pek hna i an ram an hlam. Vawleicung kazakip i a ummi Judah mi vialte kha ram hlam ahcun an va kir. I mah an va kir tikah khan pakhat hnu pakhat president vuancichuk ti bantuk hna an um i an hong um i mah kha an va kir khawh ah khan a tlawmpal ah Golda Meir timi minu kha vuancichuk a hong si. Tikah Israel ram ram thar, Judah ram ram thar ti ko usih, an von ser ṭhanmi UN nih sernak nawl an pekmi hna an va ser tikah Arab mi vialte kha an ral an si. Arab countries dihlak an ral an si. Mah vialte nih khan Israel mi cu umter an duh hna lo. Cucaah cun nihin ni Min Aung Hlaing ralhrang kan dohmi nak a tam deuh kha an doh a hau. Cucaah cun ral doh ding ah ah kanmah lawng cu kan si kho lo hi ta ti kha an tuak i atu kanmah te hi an si ve ko. Kanmah bantuk te an si ko. An tuak i tutak cu Kawldemia cu UN General Assembly ah a va kal i kha kan bawm ko u Arab Muslim ram vialte nih an kan kule tu hi an kan thah hnak hi mah hi hi kan doh hna a hau i kan bawm u a va ti i zeihmanh an rel lo an bawmh lo mah kha kha i Kawldemia cu a ngaihchia ngai a nu ka si ca ma si nan ka bawmh duh lo cu ti a ngaihchia ten a kir asinain ziah ka miphun pei an um rih cu kanmah kan miphun sinah tapei ka kal awk si cu a ti i US ah khan Judah mi pawl a tangmi sinah a va kal i a hlu cu a va khan ciammam i a ruahnak nak a let tampi in a hlu paisa a va hmuh. Mah cu te cu an ram ah a kalpi i a herhmi tete kha a van tuahnak i ral cu an tuk i atu ah khi zoh ko hna u zeitluk in dah Israel mi khi maw zohchun tlak an si khi khi bu khin an ram an ser cu bu cun ral zong cu an tuk pah ṭhiamṭhiam rih. Nehemiah nih Jerusalem pang a cim dih cang i ka remh lai tiah a ti khatlei kut in hriamnam aa tlaih khatlei kut in tuhmui le hreitlung aa tlaih i vampang cu a remh. Cu bantuk cun ni thaizing zongah khatlei kut in kan ram sernak ah a herhmi hriamnam kan i tlaih lai i kan ral teinak zongah khatlei kap in meithal kan i tlaih ve ṭhiamṭhiam cu a hau. Cuticun Kawldemia cu a miphun sinah paisa a va hal i Cuticun ral an tuk i ral cu an tei cuahmah hna i nihin ni tiangah Israel ram cu a hong hmun ko i zohchun tlak a si ko timi zong kha kan hmuhmi a si bantukin kan nih Chin miphun zong hi ramdang i a ummi Chin miphun sinah Chin Khrihfabu sinah Chin community sinah kalzau in a hlu an kan khan tangka chuah u nan kut sam u an kan ti i mah lio caan te hi caan ṭha a si i kan kut kan samh khawh chung i kan samh ding kha atu caan hi a si timi te zong kha von theih awk a si. Cuti ral a rak um caah mivak vai an rak si caah Judah mi hna nih kan ram kan ser i kanmah tein kanmah cozah te kanmah miphun te kanmah ram te kan dir a hau ti an rak ti i Germany ram ah khin Zionism an ti. Zion timi kha mu. Zionism timi bu kha an ser. Mah kha bu kha an ser i mah kha kha a ṭhawng ngaingai. Mah nih khan Israel ram an va an va hlam tikah mah nih khan a ser an ser ngaingai i thazaang ṭha tak kha an rak chuahpi bantuk te khan ramdang i kan um lio hin ramdang a ummi Chinmi zong nih Chin miphun luatnak ding caah tiah bu nan ser ahcun nan palh lo tiah ka ruah. Zei bu dah kan ser lai ti tu kha tuak u. Khrihfabu um cang, Chin community um cang. Cu tikah cun vai ah Chin Revolutionary Council ma nan phoih lai je cu ka hngal ve lo nanmah nih va tuak te ko. Maka Zionism bantuk khan atu hi Chin mi nih kan phoih si a hau cang. Mah lawng ah khan Chin government timi kha a chuak lai i Chin sovereignty an ti national sovereignty independence kha kan vaya kan cawlpi khawh lai timi zong kha von chim ka duh i mah kha vial kha a pakhatnak ah siseh law a dot hnihnak ah chim ding te pakhat ka von i zuar rih lai i a dot hnihnak i chim ding cu Pathian thimmi miphun kan sinak kong le Khrihfabu nih zei bantuk dah ṭan kan lak lai timi te kha ka von chim ṭham te lai kha lawmhnak tampi ka ngeih nan cungah ka ra lawm. Kan i lawm tuk, a ṭha tuk hringhran, ṭha tuk hringhran, na ngeih nuam. Ah, Vaurawng ah hin atu hi a voi thumnak sin ka thei i na van kan telpi hi. Cu hlan ah hin caan hi na nei tuk kho lo. Caan tawi tete minute pahra hlei nga hrawng te lawng caan na kan in pek khawh tawn i tu zan cu zei si man si le amah lawng bak si ko seh. Kan pa pakhat a si. A si herhmi paoh, a chim duhmi paoh zalong tein chim ko seh ti kha kan program kan i tinh deuhmi kha si. Na bia ngaih a nuam taktak, kan i lawm taktak. A tang rihmi caan zong na van chim rih dingmi zong mipi tampi nih an hngah hlang lai. Rak kan zohtu mipi atu hi update kan van tuah ta lai i update pek dingmi kha nan kan neihter maw neihter lo maw kanmah update pek dingmi nan kan neihter si le kan ralhrang dohnak caah hika hmunhma hin tu zan ah kan thazaang zeizat dah chuah timi kha i tah khawh a si. Atu hi update tuah ding in ka van sawm hna lai i biakku update na nei maw? Ruah lo pin update nei na hmang le. Ka nei. Dr. Bawi um lo puah hin cun keimah nih kan nei peng la timi kha van thei ko. Le ka zawn hi concept cu zei ruangah Ma cuma a um lo ah khan cun update a neimi vialte kha a van ka hluai viar. Oh, an hluai. A van ka hluai viar le oh, a van kuat viar le keimah nih ka nei. Le keimah nih ka van rel piak hna la. Okay. Le ka zawn hin Joseph Cung Georgia ummi nih dollar 200 bak a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun zan fatin te a thar mi thar zan fatin te Vaurawng tlang kan aunak hi rak tho ve lengmang mi tlangrua simi Pavan kan ṭapa Pavan khan dollar 100 cunin Congthe khuami si Tum Thang sinin dollar 100 cun Vancung Nung Za Thang sinin dollar 50 cun Dr. Za Hlei Thang fanu Milan Za kha dollar 200 cun Kap Cung sinin dollar 200 Hmun Uk sinin dollar 100 Ni Thang sinin dollar 100 mah vial kha tuzing i update kan neih khawh mi si le update a kan petu vialte nan zapi te cungah kan i lawm tuk ti langhternak kan zapei kan beng hna lai kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk. Pakhat te pakhat te kan nei ve. Oh, yang yang nih nei ve. Yang yang i update nei hi cu ka khuaruah har tuk mi si. Okay, hi update lei hi Vei ah ka ṭih pah le ka thiam pah hua han. Ar arfi in kan pe kho ti lo le tu hi nang hi update neih ding ai update na neih huaha ti lo le. Oi arfi rel kha ka ngai tak cang tu hi. Pahnih pahnih si ṭhan maw? Ngun Zung Falam a si amah hi tlang tlang kan van au deuh caan poah han a van thawh lengmang tu si le Ngun Zung Falam dollar zakhat se cun Than Hei Za Thang amah hi Hripi khuami si tlangval si mu tlangval zakhat se mah vel kha kan nei kan i lawm tuk ti nak cha kan zapei thang tak tak an peng piak ta hna usih. Kan i lawm kan i lawm. Pu Thawng te. Ah, ka van nei ve ko. Ah hin hoi. A hmasa bik ah ka i van thanh dingmi kha Kawi Min Kawi Min Kawi Min kan ti le vei ah ani hi hika i mah naihniam te i ummi si le ho lengmang mi si. Kawi Min Pu Win Pu Win Min kan ti le mu. An kham operation caah 270 ah Kawi Min nih min thawhmi si. Ahcun Van H Nuan min in a rak lutmi Thla Ceu Tikir 200, cun Ceu Hmung 100, cun tu kha Vancung Bik ti Khuangtum 200 a bang ka kuat cuahmah lio tunai kha man chawn le cuahmah lio si. Amah vial kha update ka van tuah khawhmi seri si lo. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak te tu vialte nan cung kan i lawm hringhran. Si, kan tho cuahmah ko u, kan na hawi le hna, kan zohtu vialte, kan tho cuahmah ko u. Kumoi ka khat hnih te no. Elo van pe van pe. Atu hi chim thlu awk cu ṭha lo natein Thantlang le Hakha cu an na thua cuahmah. Kan ralkap le zong Pathian nih ṭhawnnak a pek hna i an ṭhawng ngaingai kan ralkap le zong mipi nih an kan dirkamh timi thawng an theih. Anmah zong nih an ṭhawng chin lengmang, an ṭhawng ngai. Thlacamnak zong bawm hna usih. Tuten kan i ven khawh lo ahhin cun kan dih kho men. Cu dirhmun cu kan dir. Le van chim pah ko sih, ralhrang thazaang hi a tlawm ti lo tuten hong mi hi 200 in 300 kar an si. An tlawm ti lo. Hi 200 in 300 kar ralhrang phioh timi hi a fawi ti lo. Le mipi zong nih theih ṭha si ko caah khan na kut na samh lo a ngah lo. Kan herh chambau mi tu cu van chim awk a ṭhat lo caah khan chat tiah mipi nih kan van ṭan deuh i an herh chambau chat tiah kan pek hna hau ko timi te kha kan rian cio si ko. A nawl i van nawl lengmang zong hi a har i van tho ti i hika vaurawng tlang hin tho lo nga lo van tho ti i au i ṭhut dih i phaisa rel ding ah khin ka ruah ko keimah nih cun herhnak khan nan theih dih ko caah khan te kha ka van chap ta duh ve Pu. Alawm. Pu Thawng a ṭha tuk, ṭha tuk. Kan mipi hi an lau bak lo. An lau lo ti usih law an thinlung hi cheukhat hi ai hngilh tuk rih. Tutan kan operation te hna ahhin cun kan i hngilh kho lo cu atu ah kan nih pawl hna kan nih pawl ka ti tikah hawi hlei miphun daw tinak hi si si duh lo chim duhmi si loin kan i hngilh kho lo cu le rian hmanh kan ṭuan kho lo tluk khi kan si. A herh ahcun rian zong kan awp cu nak cu a herhmi tawlrelnak ding caah khan a herh ahcun rian zong kan awp cu vauruang kan ṭhut lawng zong si lo het chet tiah a herhmi paoh kha tuah cio kha si. Le cu tluk in cun a biapi kan ti. Atu ah Pu Thawng nih a chim cang kha 250 300 lakar ralhrang thazaang a si tikah het kan ralkap nih an kah ve hna. Hetchet tiah an i do cuahmah i tutan kan tei hna lo ahcun ralhrang 100 200 pi khi Thantlang peng khuate a vak hna seh law kan ram ah khin khuate a vak hna seh law zeitluk in dah harsatnak kan tong kho. Cucaah atutan operation hi kan tei bak hna hau ko. Kan tei hna hau. I kan thador awk a ṭha lo, kan thador awk a ṭha lo. Cucaah mipi kut samh sawhsawh khi si lo. Tu cu a hi comment ah an ṭialmi te ka hmuh i van tho ti zaangfah nawl phun zong khi a caan si lo. Van thawh ti ding zong khi si lo. Na chuah hrim khi a haumi khi si cu. Kan chuah hrim a haumi khi si. Kan pek hrim a hau. Cucaah cun hi tluk in kan ralkap pawl nih ralṭha taktak in hehchat tiah an doh cuahmah lio ah ramleng hnangam tuk i kan um khawh rih ko mi cu khuaruahhar cu si ko. Kan hna ngam ngai ko cu, kan hna cheukhat cu kan hna ngam ngai ko cu. Ti kan zeite dawh poi lo cu, thinphannak zong kan nei lo cu, launak zong kan nei lo cu cheukhat cu. Hi bantuk hnangamnak hi cu a ṭha lo. A herhnak zawn ah cun hna ngam tuk ding si, lungretheih hna hau cu. Cucaah cun a herhnak zawn ah cun lungretheih awk mi dirhmun ah lungretheih hau lungretheih ding si ko. Launak ding dirhmun cun lau bak ding si ko. Zeihmanh tuaktan awk thei lo i hnangam thup i um i dai tuk i zeihmanh zingzan i zei poi salam lo tuk i khuasak hi kapkhat ahcun thil ṭha ngai a lo nain tutan kan dirhmun ahcun kan dothlennak kong pehtlai in cun mi zei paoh hi hnangam tein serem tein zalong tein nuam tein a um kho ding kan si hrim lo ti kha van nolh ka duh. Keimah zong hika hin update pakhat te Ottawa i ummi Sopum khuami Pi Sui Pen van van nu kan timi nih dollar 100 te utawk sin a rak kuat i kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Payback na an van lawm ve usih, lawm hna usih. I Canada lei hi tan van lak deuh ah a ṭha. Nai hrawng hi tan kan van lak kho lo ngai. Kan aunak hmunhma tete ah a pe bon tete lawng nih an pek lengmang i khate kha van chim ta ṭhan ka duh ko. Asiahcun atu cu bia kan van ngai ta rih ko lai i update kan van neih rih lo siahcun bia ngaih kha a hon nuam i kan hon peh ṭhan rih lai. Kha 355 lawng nih share nan kan tuah piak rih. Share a rak tuahtu nan dihlak cungah kan i lawm. Lawmhnak bia cu chim a hau. Zeicah mipi tampi nih an hon zoh khawh. A tuah 1.2k vaurawng phei a rawk dih cikcek zohtu le ahohmanh nih an zoh kho ti lo ti saduh that cuahmah mi ralhrang an um i cucu si ti loin an ruahnak bantuk si ti lo. Atu cu zan tein 1.5, 1.4, 3, 1.2, 1 a dongh tiangin mipi nih vaurawng nan van dirkamh tikah hin kan thazaang a hon fiangnak si. Share a tuah rih lomi tete van tuah ri ko like le follow kha pel lo tein rak kan tuah piak hram ko ti kha cu a nawl tein kan in nawl ko hna. Na caah khingrit deuh le caan pek zong a hau men lai caah khan follow le like kha si ko chung rak tuah ko. Atu so 355 nih share nan tuah, zan fa tein 500, 600, 700 nih share nan hon tuahmi kha a si tikah khan tu zan zong hi hon chambau deuh rih, van kan hnek piak rih ko ti kha ka van nolh than ta rih. Siahcun atu cu bia kan van ngai ṭhan lai i kan pa Dr. Dennis Sumong nangmah nih na siaherhmi chim ding in aa chiahmi mipi sinah chimnak caan han si ta rih seh. Na aw na aw aa mute kha ka pa, na aw aa mute. Ka philh, ka philh. Tar lei cu mai ti te hen philh lengmang si cu ka ngaithiam mu. I a pakhatnak i ka chimmi kha Chinmi nih common enemy kan ngei, common goal zong kan ngei e. Common enemy teinak tei khawhnak ding caah le common goal hmuh khawhnak ding caah cun i funtom kan herh, unity kan herh. Cucaah cun unity kan ngeih khawh lonak a factors tete kha zeidah an si ti kha kawl zau in mah kha kha damter i mah hnu cun unity hi ser khawh i zuam u sih timi le ramdang i a ummi hrimhrim zong hi Judah mi hna nih Zionism an rak ser i Israel rampi atu i an ser bantuk khin tuah khawhnak lam a um lo maw? Cucaah cun pakhat khat ramdang i a ummi Chinmi dihlak nih Chin land, Chin miphun tunmer khawhnak ding caah a phoih si pakhat khat cu ser ah a ṭha ko lo maw ti bantukin nanmah nih amin cu ruat te ko kan ti ko hna kha. For example, Chin Chin National Revolution Revolutionary Council hei ti bantuk hna zong kha nan ser i a funtomnak kha nan chuahpi ahcun ṭha ko lo maw ti zong kha ruahnak kha ka van chuah cangmi kha a si a pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun Chinmi kan social life le religious life he aa pehtlaimi kan nunning te kha van chim ṭhan ka duh. I Chinmi hi Pathian nih a kan thimmi miphun pakhat kan si timi te kha ni thaizing ah kan fehter a hau. Chinmi Khrihfami nih Pathian thimmi miphun dah kan si ti kha na fehter rih lo si ahcun nihin ah hin fehter. Chinmi ka si i Pathian miphun ka si ti kha i tlaih ṭhep ko, i dirpi, i nunpi, i thihpi ko mah kha kha. Kawlmi zong nih khamia Balumio le an von ti. Bama ba ti sa Bama Bama Buddhist no Bama Buddha bo ti bantuk nih khan avon avon zulh. Cu bantuk cun nihin ni ah me a ba lu mio le an van ti Chin lu mio ti cu Chin lu mio Khriyan la an van ti colh a sullam cu Khrihfa kan si dih ti kha an kan ruah cang timi te kha advantage umnak cu su. I ma cu ca cun Chinmi cu ni thaizing ah hin Pathian thimmi miphun kan si timi kha hngal u selaw. Voikhat ah Pu Ṭhet nih bia a chimmi ka theih i Kawl ralhrang nih vansangpi khin an zuang i vanlawng in an kan kah i an kan thah an kan thah a ti. Kannih Chinmi zong hi ralhrang hna an vanlawngnak a sang deuh i a ummi Pathian kan ngei i Pathian bochan in Pathian he kan tuk ahcun kan tei ko hna lai tiah Pu Ṭhen nih a rak chimmi kha ka theih. Ka tha a nuam tuk, a ṭha tuk mah kha kha. Cucaah cun Chin miphun cu Pathian thimmi kan si i Pathian nih a kan ṭanpi ko dah kaw ti kha philh hrimhrim hlah u sih. Kan fa kan nau nih raltuk i an kal tik zongah an kal lai te ah khan hmunkhat te ah thla an cammi kha ka hmuh ṭheo. A ṭha tuk, a ṭha tuk mah kha kha kan kalpi ding hrim hrimhrim a si ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh i Chinmi hi Pathian thimmi phun kan si bantukin Pathian nih kan hmaika ah hin thluachuah le chiatserh thihnak le nunnak a chiah i khah i thim tuah u tiah a kan ti ve. Mah kha kha a miphun Israel mi hna sinah atu ah thluachuah le chiatserhnak, nunnak le thihnak nan hmai ah ka chia i thim u. Zeidah nan i thim lai te a rak timi hna kha kannih zong nihin ah mah kha kha Chinmi hmai a kan chiahpiak ve. I Chinmi nih kan i thimmi cu Israel miphun an rak thim nih an rak thimmi te kha a si. Kannih cu thluachuah kan i thim, nun kan i thim. Thluachuah le nun aa thimmi hi Pathian lung a tongmi an si. Pathian nih kha kha a philh hrimhrim hna lo timi te kha kan hmuhmi a si. I nun a rak thimmi miphun kan si caah duhdim te i nun khawhnak ding caah hin ralhrang hi a ci hmih tiangin kan doh a hau. Nun kan rak thim i duhdim te i kan nun khawh lo dingah ralhrang nih a kan hrawh caah ralhrang hi a ci kan hmih a hau. Zeitintiah duhdim te i nun kan duh. Kan rak thimmi hi nun a si caah duhdim te nun kha kan duh. Nun ko ṭung ralhrang nih ukmi tang in nun kha kan duh hrimhrim ti lo. Kannih cu kanmah tein duhdim tein nun kha kan duh mah kha kan rak thimmi a si. Mah kha kha philh lo ding. I thih lo kan ton tikah thih lo a ra fah sak taktak mi thi a ra fah sak taktak mi miphun zong kan si fawn. I dawtmi nih a kan thihtak tikah an zun kan zaw ti lileng in kan um e. Caan saupi kha kan nu le hoih kan nu le hei cu kan hmet lio ah hin dawtmi hna nih i an kan thihtak tikah kan nu le cu an zun in an zaw hna i hmai phiah lo bak in kum le khua i um zong um hna cu hoi in ruat ko u ti khol lo bak in ummi hna an um cu. Mah zun zawt ruangah mah ti khan anmah kha an rak a hrem i kha ti khan a nungmi hna zong kha ka rak hmuh bal hna. Cucaah cun Laimi hi zun a zawmi miphun kan si. Mah kha kha ṭha lo. Zun zawt le lilen kha kan nunzia a ser ding hrimhrim a si lo. Thih kan ra fah sak tawnmi kha a rak ṭha ko. Thi kan ra fahsak ruangah nunnak dingah thazaang kan lak khawh ve mi a si khat lei kap i kan zoh ahcun thi rafa sak kha ṭha ko. Asinain thi rafa saknak nakin cun duhdim te i nun kha a ṭha deuh timi kha kei cu ka duhmi a si. Thi rafah saknak nakin duhdim te i nun khawh dingah zalong te i nun khawh dingah kan cawlcanghmi kha a rak ṭha deuhmi a si. Hi cu si caah cun duhdim nun hmuh khawhnak dingah a kan hlorhtu dynamo spring board i kan ser khawhmi cu thi kan rak fah sakmi te kha thi kan rak fah sakmi te kha duhdim nunnak hmuh ding a kan hlorhtu ah dynamo spring board ah kan ser a hau timi te kha van chim ta ka duhmi a si. I nun kan ra thim duhdim te nun kha nun khawhnak ding caah ralhrang kan tei a hau i cucaah cun thih kan ra fah sak i um, zun in kan dynamo spring board ah kan ser i a kan hlorhtu ah kan ser a hau i nun hi Ramdang i a ummi Chin miphun vialte ni thaizing ah ca ka can duhmi nan din tawnmi lakphak nan din tawnmi soft drink nan din tawnmi social games na nan hoi tuah i ma social gathering beer te hoi nan hoi din pah tawnmi rasum deuh ula cun bu khat din ding coffee hrai nih na din cun hrai khat lawng ding coffee hrai nih na din ahcun hrai khat lawng ding ti bantuk an ra ma cun nan i manh caan ah holiday ah kal nan hmang i a ṭha lo ka tinak si lo holiday kal cu a ṭha ko asinain holiday riah va camnak zong kha a man a tlawm deuh mi a tampi um ve ko hotel thengmang i va riah zong kha a hau lo cun rawl ei ding zong kha nan ei tawn mi nan buh le nan anṭam te kha Laimi cu hohmanh kan um lo. A si khawh chungin anṭam ar ṭhawimi cule an thor ar ṭhawimi lawngte kan si. I kan ngeihmi an hnah an theite raken zau in buh te he khan mah tein va ra chuan i holiday va kal zong kha a poinak a um maw? Mah kha zong kha ruah a hau cang. Cun Chinmi hi a ngaingai ahcun birthday hoi lawmh te hna hi kan rak hngalh bal lo i kan nih te hna hrimhrim cu ka birthday hi zei ni dah si ti hmanh kha kan rak hngalh lo. Kan rak hngalh bal lo. Atu cu ramdang ah Chinmi kan hong phan hna i birthday cu he lo kan tuah kanmah birthday kan tuah kan fale birthday zong kan tuah i birthday hna kha a ṭha ṭha kan cah piak hna i kan cawk paisa a tampi kan pek makha zong kha tuah hlah u ka ti duhnak si lo nanmah le nan si khawh tawk ten nan tuah khawhmi a si a si ko nain man a fak tukmi birthday cake te hna cawk le celebration kha special taktak i va tuah kha a herh in ka ruah lo. Hi ani cu kan fa birthday si keimah ka birthday si caah thla kan cam lai tiah nan ti. Ziah Laimi cu arsa van i chuan cu si tawn i ar pum khat te kha van i chuan zau nan chungkhar te rawl dum ti law za ko lo maw thla cam piak law za ko lo maw makha celebration pi tuah i paisa a tampi van di kha dah her hi bantuk ṭhiamṭhiam cun hotel va hlan i holiday mu ni thaizing ah Chinmi ka si caah Chin ka u le ka nau hna ka innpa hna kha zeidah an law timi te philh lo tein na din coffee na din soft drink na din bia var chaw siseh mah kha philh lo tein lapak tin na na va din a si ahcun hrai hnih khan hrai khat ah na zor lai i hrai khat man kha Chinmi dothlennak caah tiah a hlu na pek kho lai. A hlu kha a tam deuh na pek kho lai. Holiday kal i hotel i na va na va na va riahnak khan na ma tein na rawl tein na ra phor i buk te ah buk te na va tom ṭhet te na va ser i na va riah i na va chuan mi ni i na khon mi paisa te kha mah kha kha Laitlang lei dothlennak bawmhnak caah a cang lai. Mah kha ti te khan bawmhnak kha a tam deuh na pek lai timi te kha biacah ka can duh hna. Mah cun Laimi Chinmi cu kan thimmi miphun kan si caah kan um kan kalnak ram paoh kan phaknak khua paoh ah hin Pathian a bia lomi kan um lo. Hla a sa lomi kan um lo, a ra pum lomi kan um lo. I Pathian thimmi kan si caah Pathian cu kan ra thim ve i kan phaknak khua ram paoh ah biakinn kan kawl, biakinn ah kan i pum. Cule Khrihfabu kan ser i kan phanhnak ram ah Chin Christian Church ti kha kan ser dih. I USA hna khi a tampi Chin churches um cang. Australia zong ah Chin churches hi ti cawk lon atu hi a um cang. I Khrihfabu paohpaoh hi Khrih min put in sermi lawng te a si i miphun ah pakhat kan si lawng si loin kan biakmi Pathian Khrih ah hin pumkhat kan sinak kha a langhtertu cu Chin miphun lawnglawng hi kan si. Mah kha kha hngalh zungzal ding a si i kha Chin miphun cu Pathian thimmi kan si i ramdang kan phan cang i Chin Khrihfabu kan ngei cang ti kan ti tikah Chin Khrihfabu nih ni thaizing a ṭuanvo hi zeidah a si timi kha kan tuak a hau. Nan tuak lo ka ti nak si lo, nan tuak kan tuak cio ko. Nan tuak kan tuak cio ko bu ah khan herhmi papek in kan chiahmi kha aa dang. Chinmi kan rianṭuan ding cu ramdang kan phan i kan rianṭuan dingmi cu mah hihi a si awk a si timi kan papek kha mission rian kan ṭuan ding a si ti a ti beo. Kanmah le kanmah kan zohkhenh awk a si a ti beo. Kan pastor hi a ṭha tein kan cawm awk si a ti beo. A phunphun te khan nan um. Khrihfabu a dir ahcun mission cu a ṭuan hrimhrim a hau i mission a ṭuan awk a si ti papek i kan van chiah sin te ah khan Chin Khrihfabu nih i a mission hi nihin ah zei bik dah a si hnga? Number one, Chin miphun luatnak ding caah mission ka ṭuan a hau timi te kha number one papek an chiah a hau. The first priority, the first priority of the Chin Church is to defend, to set the Chin nations free. Mah kha kha kan luatter awk a si timi mission kha Amen. Kan ngeih hau. Mah cucu zeimaw dothlen cu ah naingan yi lei si ko ria Khrihfabu kan i te lo a si lo eh ti lei tu nan timi kha mission a tlolh bak in nan tlolh kha kha si lo mi si. Cheers. Peru theologian pa nih liberation theology a ṭial i mah kha kha vawleicung kazikip te a cual le i mah hnu khan vai ah black theology te hna kha a hong chuak. Minjung theology Korea ram in a hong chuak. Dalit theology India ram in the lowest caste an timi nakin sal deuh a simi miphun Dalit miphun hna i theology hna kha a hong chuak. Mah kha kha Kostovo nih Kochiares nih a ṭialmi liberation theology cauk thawng khan mah kha kha a chuak dih i miphun luatnak ah an cawlcang dih i kha tikah oppressed a simi namne a tongmi tangṭhumh tommi hna miphun hna tangṭhup a tongmi hna miphun hna an nun khawhnak ding caah Khrihfabu nih ṭan an rak lak kha. Kannih zong hin ah Chin miphun hi Min Aung Hlaing nih ralhrang nih an kan nam ne i tangah an kan thlak i kan miphun kan miphun hrimhrim hi lo seh, kan ram hrimhrim khi kanmah ram kanmah peng siseh tiah an ti i khati khan oppress an kan tuah an kan hning mah khan Khrihfabu hi ṭuanvo a ngan bik a ngeimi kan si. Kan mission hi va kal i kha Jesuh na zum maw? Jesuh na zum lo sakham na si lai lo hi ti ṭuaṭa kha a si ti lo. Jesuh cu misual mi tlanhtu dingah misual kha thiam cotertu misual mi kha thiam coter dingah aw cun sal a tangmi hna kha luatter dingah thong a tlami hna kha luatter dingah mit a cawmi hna kha an mit auter dingah ca a thiam lomi hna kha ca thiamter dingah a zawmi hna kha damter dingah pei ka rat cu ti a timi kha mah kha kha vaya Nazareth manifesto tiah an ti i Luka thawngṭha a ngan pali a hme palei riat le palei kua te kha se ma kha kha Isaiah prophet nih a chimmi 61 a hme pakhat pali te kha si ko kha ma kha kha va rel u va zoh u law Jesuh a rat hnawh chanmi Jesuh a mission cu mah kha kha si. Ni thaizing ah Chin miphun kan dihlak Khrihfabu kan ngeihmi Khrihfabu kan mission cu Chinmi luatnak ding caah hma lak kha si ma kha kha. Zeitin dah hma kan lak khawh lai? Tangka na thawh na kut na samhmi kha dah kaw na hma lak cu si cu mission ah naa tel cu si cu. Mah khate kha nan hngalh cio dingin biacah ka can duhmi hna a si. Hi Chin Khrihfabu hi ramdang ah kan ṭhawng taktak. Ramdang mi zong nih hiti bakin a kan zohmi kan si. Tikah Khrihfabu chung lawnglawng ah kanmah le kanmah kha hawikomnak kan tuah kan i pum i he te kan khuang kan kan au kan lam i kan i nuamh kha mah kha kha Pathian duhmi si lo ah Pathian duhmi si lo. Khrihfabu Pathian nih a kan ser piakmi a si. Khrihfabu chungtel kan si tikah zei miphun dah kan si? Zei mission hi dah Pathian nih ka kut cungah a ka khinmi a si ti kha hngal u law na mission cu saltangmi, hrem a tuarmi, thah nawn a tuarmi hna zalonnak a kan hlohpiaktu hna thah nawn dih kha mah kha kan mission si mah kha kha ralhrang an ci hmih ding kha kan mission a si timi te kha Khrihfabu nih Chin Khrihfabu popo nih kan hngalh a hau tiah ka ruah. Tikah cun pekchanhnak lei ah Khrihfabu kan thawh i pekchanhnak kan tuah a si ahcun atu i an chim lengmangmi million 25 kan ngeih a si ahcun Chin government hi kan ser khawh ko lai dah kaw cun dothlennak hin teinak kan hmuh ko lai dah kaw ti an timi kha Khrihfabu kan dihlak kan thawi kan von tel a si ahcun nikhat chungah makha a chuak lai. Nikhat chungah a chuak lai. Khrihfabu pakhat nih nan ngeihmi tangka kha zeizat cio dah si van tuak ko u. Bu hmete nih zeizat dah nan ngeih, bu nganpi nih zeizat dah nan ngeih ti kha tuak u. Tuak u makha kha. Makha chung khan hi zat hi ka pek ahcun Church hi vialte kan um zalengpi kan um hi vialte nih hin hi za cio kan pek ahcun a ngan nih a ngan ning in a tam deuh pe seh a hme nih a hme ning in a tlawm deuh pe seh tiin kan von i thiah cio ahcun chikkhat te a chuak lai mi si mah kha kha mah kha kha cucaah cun ziah dothlennak hi Chin Khrihfabu i kan mission papek in tuan ding a si ti hi nihin ah ziah mah cucu kan pom lo. Ziah mah chungah cun kan luh lo. Mah khakha a biapi taktakmi Chin Khrihfabu biacah kan duhmi hna a si. Mah kha tikah khan atu ah Khrihfabu nih ceih lengmangmi cu cheuhra cheukhat hi kan hman lai maw hman lai lo maw cu e khai a phunphun tein Pathian chaw sa ka hman awk a si lo e Satan ral dohnak ah cun Pathian chaw cu hman phung a si lo e ti hna zong kha kan um lai. Pathian zong a thin hung sual lai ti a chelchel ka phan tawn mah kha kha. Ni cucaah cun na duh zongah duh lo zongah Pathian nih Khrihfabu an ngeih an chiah kha chuah hna seh law Satan raldohnak ah hmang hna seh ti a kan duh piangmi a tin hlan paoh cu hiti hin buaibainak le hnahnawhnak kha kan ton lengmang rih ko lai rua tiah kei cu ka ruahmi a si ko. E cu si caah cun Khrihfabu nih nan ngeihmi tangka chung te khan ral teinak dingah dothlennak ah million 25 kan herh timi zong kha 25 lawng sila million 100 million 200 zong Khrihfabu dihlak Chin Khrihfabu dihlak kan von i kom ahcun kan ngeih ko atu ah hin kan ngeih ko mah kha kha mah kha kha kan von chuah i a mah cu divine mission a si Khrihfabu nih i kan thok ding a si Khrihfabu nih kan i teltum ding a si timi pastor dihlak zong nih cun member dihlak zong nih kan miphun sinak le zalonnak kan duh ning kha vialte kha tuak in kan ngaih kan van chuah a si ahcun chikkhat te ah a tling lai i teinak cu kan hmuh hrimhrim ko lai ti kha Khrihfabu zong a thar in ruah awk si ko lo ma ti kha ka duhmi a si. Cheuhra cheukhat hmang u tiah ka ti duhnak zong a si lo, hmang hlah u ti zong ka ti duhnak a si lo. A herh ahcun cheuhra cheukhat hrimhrim kan nan hman caan a phan te lai hi nan hman te ko lai. Hi cu a si caah cun Cheuhra cheukhat cu Pathian chaw si ko amah tein va um ve ko seh Pathian kut chungah nan ti si ahcun cheuhra cheukua nan ngei rih i cheukua chungah khan cheuli kha chuah ula cheunga tu khan nanmah family nunnak ah va ser u. Mah kha member cio nih cheuhra cheukhat cu Pathian ta i cheukua a tangmi cu cheuli hi dothlennak ah Cheukhat hman lo nak ding lam cu a si ve hnga. A cu zong cu nan sian lo si ahcun zia ua pei cheuhra cheukhat kan chiami a tampi um ko cu ti i mah kha kha Pathian zong zeitin dik Pathian lung a si hnga cu ka thei lo nain Pathian zong nih ziah nan miphun caah mission rian ṭuan awk nan hmuh ko mi hi nan ṭuan lo tiah an ti sual te hna hnga maw timi kha ruahnak um ko. Cucaah cun Chin Khrihfabu dihlak hi Pathian thimmi miphun kan si i Pathian Khrihfabu kan si caah Pathian mission a simi a zummi hna a sermi minung hna zalong te nun a kan duhtertu Pathian a si caah hi mission chungah ziah kan i tel lo timi kha a thar in ruat law Pathian miphun kan sinak hi tlinhter dingah Chin Khrihfabu dihlak zong nih ni thaizing ah nan ngeih kha siang u law pek dan te zong kha rak thiam mu ti kha chim ka duh i a herh si ahcun Pathian nih cheuhra cheukhat zong cu aan hmanter te ko hna lai. Cun a herh lo a si ahcun cheukua cheuli nan pekmi te nih khan dothlennak ca a za zong a va za te ko hnga. Hi kha vialte kha a si caah ramdang i a ummi Chinmi dihlak pumpak kan nunnak le family kan nunnak le Khrihfabu kan nunnak ah hin ni thaizing ah Chinmi zalong te duhdim te nun khawhnak ah mission kan ngei ko dah kaw ti kha i theih cang u tiah biacah ka can duhmi hna a si. Nan cungah a tampi ka lawm timi te kha von chim ka duhmi a si i vawlei cungah Khrihfabu nih dothlennak ai aa telmi hna tampi lakah pakhat te von chim chap ka duhmi cu Philippines ah khin Marcos nih khan General Marcos nih khan a rak uk hna caan saupi minung Filipino mi pawl nih an rem hrimhrim ti lo i tikah cun a hnu bik 1986 ah khan thimnak an tuah ah khan Benigno Aquino timi kha a position cu rak si ko America ram ah asylum in a rak um i thimnak tuah ahcun ka rak tlung lai tiah a ti a rak tlung i airport a phak ah khan an rak kah that i an rak kah that i ngaihchia ngaingai a si. Asinain thimnak an van tuah tikah khan Aquino Corazon an ti i a nupi mu Beneknu Beneknu a nupi nih teinak a van hmuh i mah tikah khan Marcos nih cun ana a pek duh ti lo tikah he tiah an buai ciammam i khati khan Cardinal Sin an timi hi Roman Catholic biaknak Khrihfabu i a sang bik cemmi cu a si Philippine ahcun Cardinal Cardinal Sin nih hin uh, Police Chief General Fidel Ramos mah cun Kakwei Usichok ah hin General Enreli asi anmah pahnih kha Cardinal Sin nih khan a chawnh hna i khah atu hi mipi nih an duh hrimhrim ti lo caah kan nih Khrihfa cu Khrihfabu paohpaoh cu mipi lei ah kan ṭang cang lai nan nih tah tiah a ti hna i Fidel Ramos Police chim nih cun kannih zong mipi le kan si cang lai tiah a ti. Cun voi nih Buchuk and Rally zong nih cun Kakui Usichuk zong nih cun kannih zong mipi lei kan ṭang cang lai tiah an von ti ve i mah khakha Khrihfa pastor nih kannih cu mipi lei ah kan ṭang lai ti an von ci ngiai i tha an van chuah cangka bak kha si uchik usichuk pawl police chief pawl cu an kawh hna i kannih zong kan ṭang ve lai ti an von ti tikah Marcos cu um thiam ti lo a ralkap nih zeitin ma tei khawh ding si ti lo tikah cun kha Marcos umnak kan nam cang lai an ti ralkap kha amah lei ṭang ti lo hna palik pawl kha anmah lei a ṭang ti lo hna i cucaah cun mipi nih khan teinak an hmu i a hnu ahcun democracy kha Philippine ram ah a hung um ṭhan ko timi te kha kan hmuhmi si kha kha ruat u law kan nih Kawlram zong ramdang ummi Chinmi pawl zong zoh u law zei zei bantuk dah kan si ti kha a hngal law Khrihfa kan si i cucaah cun kannih zong hi dothlennak ah mipi lei ah a ṭangmi kan si ti kha ralṭha tein pastor nih hmai ah hmai suang in chuak chuak zau in mipi kha nan kalpi si ahcun hi dothlennak kan tei hrimhrim lai vai ah kan ralkap pawl zong an thah chuak lai cuti cun a hnu ah cun luatnak taktak kan hmuh lai i Chin government zong kan ngei lai Chin len zong kha kanmah tein kan ser khawh lai i Pathian nih a kan pekmi ram chungah duhdim tein kan nung ko lai dah kaw timi te kha Khrihfabu zong ka biacah ka duhmi hna si. Ei atutan cu sau nawn tein ka van can chimh hna i mah pa cu na bia a sau te a ka timi nan um ko lai a va si ko seh. Kan hnu lei ah khan Rungtlang au thong nih khan an ka sawm i ka chim i aya a caan sari this is the right time ya caan sari ya Chin government hin nan ser cang lo one command tang nan um lo bang ya chati chati cun te kha ka ti e angki sen a hruk pa te kha da ngai a chian pa ko e te zong khan comment a ra an ti o a chian si lo ma kha chu a herh ni a herh mi ka chim cha si hi tu zan zong chu Khrihfabu zong chu jam chu chu pastor na si ko bua ma he he kan upa kan pa kan pu Dennis he Khrihfabu cherha cherha zong chuah le mu kan ti ko lo si tiah a timi zong nan um ko lai. A herh ahcun makhan zong ka a si thiam te lai lo nan chuah caan pha te ko lai dah ko fale nau hna ruat ko law nan ngaih kha chuah khawh i zuam law nan kut kha sam thluahmah u tu hin Pathian nih teinak kan pek ko lai i Sungchin Van Bawi Pathian ṭhawnnak in ral kan do lai kan tei ko lai dah ko timi te kha siseh law nan cungah lawmnak tampi ka ngei Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh fale nau le hna. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Kan pei kan van beng ta la vai ah kan zapi in a mipi lei kap zong an i lawm tuk. Comment tete kan zoh tikah an rak i lawm. I atu bantuk kan pa le taktak nih nan hmuh ning le nan ruah ning nan hon chimmi hi chim ding bak si. I atu na chimmi hi a hlan te kan rak sining ding kha a si cangmi kha si nain kan tlolh lehlam le atu nan hon chimmi pawl kha na hon chimmi kha kan duh zong duh lo zong ah kha dirhmun kha kan kalpi thluahmah kha a hauhmi kha si caah khan a ṭha taktak Bawipa nih damnak in pe chin seh. kan miphun caah na saduhthah na khurkhuaruahnak hi na duh fak ti hi kan theih kan theih kan theih tukmi si miphun caah duh fak tukmi si ti kha kan theih i hopaoh nih kan in upatmi na si. Tuzaan ah na hon chimmi tete kha biahalnak lei kap ah van i hal ahcun tampi hal ding tete le van fianter deuh tete atu i biaknak lei van i fun tom ṭhan ding bu nganpi van dirh ding hei ti bantuk te hna saduhthah a ummi vialte tiang zong kha si van i hal i theih ṭha ngai tete kha kau deuh i van ruah ṭi ding zong kha a si. Sinain kapkhat lei in caan hna nih a kan nguh dei lo a si si ahcun takhan tuzaan in a kan chimhmi vial in khan kan han i za tawk ko lai. Update neimi tete nih update van pe ṭhan ta rih si u law. Biakku na nei ti maw? Eh, yang, yang nangmah te, nangmah Keimah nih ka tuah la hmasa bik ah kei. Okay. Ah, Bual Cung Lian Malsawm dollar 50, Khai Za Hmung Lungcawipi dollar 100, Pi Sui Doi Mercy Pi dollar 50 mah vial kha seh kan zapei van biak hna seh. Thank you. Ah, ka van pe ve la. Biakku na nei ve maw? Ka vun pe ve la pahnih te ka vun nei ve le kan i lawm tuk. Neih lo nak cha cun neih cu ṭha deuh ṭhiamṭhiam le Tinglian Thang Falam khuami zakhat cun Rodeo khuami Hleithang sinin dollar zakhat a kan petu nan cungah kan i lawm tuk ti langhternak ah kan zapei fak pin beng hna usih law petu vialte nan cungah kan i lawm tuk. A kan pe rih lomi vialte zong kha thaizan ah cun pek khawh rak kan zuam law timi te kha vankham operation nan thawh lo cun zeitik thla nan thawh la timi atu hi a caan lio bak si hi timi te zong kha ka van in sawm chin ha. Kai lawm Pu Mawi. Mm. Caan lakar te ah van tenh ta ka duhmi cu thaizan kan program kha tulio i kahdohnak kong he pehtlai in Camp Victoria base lei in Pu Solomon a rak ṭhu te lai, ralkap lei in. Pu Solomon rak ṭhu te lai i update a herhmi tete le mipi nih tulio ah theih kan herhmi cucun zei dirhmun dah ti biatak tein thaizan hi Pu Solomon hi biatak tein bia chim ve cang lai. Kan dothlennak kong he pehtlai in. Cu hlan bantuk bia i hal le update sawhsawh kha si lai lo. Tuzan bantuk bia hi a chim cang lai. Tuzan bantuk bia hi a chim lai. Thaizan ah Pu Solomon a rak ṭhu lai ti kha mipi nan sinah van in thanh ta duak hna ka duh. Pu Thawng nangmah caan siseh. Siseh, siseh. Van vancung bik tiphawng tum zahnih na bang ka kuatmi kha tu naite kha a rak lut cang. Lawm tuk. Cem Ceu Bik Zala 50 Hakha Khuathar Bawi Dun 100 Si mah vial hi van tuah kho si kut beng ri hna usih. Khatte van nei ṭhan ve ka van pe ve la. Sopum khuami le cungnung sinin dollar 100 na cungah lawmnak tampi kan nei kan lawm tuk. Ja ya ya an pei tong biak ko ni ani cu avoi hnih ai nol. Ani cu avoi khatnak ka voi hnih lawng pei chim cu kei minung pathum pei ka chim hna cu. Sun nan i tluk. Nan i tluk. Keimah lawng nan ka tei. Kei ka nei lo nan ka tei. Siseh, cuti si ahcun Pu Thawng nangmah seh comment na duhmi van hal ta duak na duhmi hna um seh le caan ka van pek lai le atu ka pa kan pa hi atu hi caan tlawmpal ah hin a van i manh tuk ti lo caah khan caan ka van hman hnawh deuh bia kha si. Si, vei ah mawi ka lawm. Kan pa Reverend Dr. Dennis Sumong bia ṭha ṭha na van kan ruah kan i lawm tuk. Biahal ding tu cu ka van tuah them ti la lo. Tu bantukin thinlung dihlak te cun hi ka ral kan dohnak ah kan si awk hnga a simi pawl na chimmi ah pakhat te comment ka van duh ngaimi thil pakhat cu vei ka chim palh sual si cun Pathian zong nih ka ngaithiam seh law mipi zong nih ruah zia rak ka thiam mu law. Khrihfabu i ṭang taktak usih law atu kan pa a chimmi kha million 100 hi nikhat ah chuak kho. Ṭang taktak usih law a chuak lai. Kan neih hna cu phaisa he kan chuahsian le chuahsian lo lawng lo si cu. Kan neih bak hna cu Khrihfabu kip nih hin Khrihfabu a lian deuhmi lawng si te million million nawn nei cu. Cucu an hun ko cu tu hi. Kan thi cuahmah le ti an hun ko cu. Le zeicah thlam van i tuah te hnga, zeicah thlakam van i tuah te hnga. Khua ka ruahmi pakhat ka palh khawh. Hlan zan khan vei ah a hmun le a zawn te ah Victor Khen Sang kha hal ka duh ngai na tein caan dang um te seh ka ti le si. Van pe cu kan pa biachimmi he khan a van i pehtlai ngaimi thil pakhat cu Pathian nih hin Laimi hi chuahnak lam an kan kawl piak le Pathian program in Guam lei hong mi hna cu mi tlawmte an si. Cun India lei hong mi hna cu kutdong kheh thim te ti kha kan si. A bik in Malaysia hong mi kan si. Le Malaysia in a tomtom kan chuak le hi hi zei in dah lam aa on timi hi a thei ngai ngai cemtu ti khawh a simi cu Victor Kheng Sang a si. Hal caan um lo le ka hal lo le si. Khikhin kan chuak hna i Pathian nih an kan on piakmi lam si ko ee. Kan hong chuak hna ramleng kan phan, ram thumnak kan phan. Ram thumnak kan phan le bu kip kan dil le ka khan ah Pathian nih lam a kan on piakmi Chin ram in a phunphun harnak tuar in ram thumnak kan hong pan kan hong phan le cheukhat mi tampi cu tu hi kan kaltakmi Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi Chin ram in a kan chuahternak hmun kha a philhmi kan tam tuk tu hin. Cucu hi dothlennak rim ah hin cawlcang ai tim lomi phaisa tampi a nei ko i phaisa chuah ai tim bak lomi minung hi kan tampi. Le cucu ka van peh tawn duhmi cu kan pa nih na van chimmi Khrihfabu hi cu bantuk ṭhiṭhiam ti si. Cucu kan hong phan hna i Pathian nih lam a kan on piakmi chungin Khrihfabu kan ser kan ser hna i hi tluk i kan thih kan loh kan cuahmah kan nu hlaphuah thiam nih cun ka nu Chin ram tein e ang hna nih cun a sak le a ngeih nuam taktak. Le hi kan nu kan pa Chin ram a simi caah khin biatak tein Khrihfabu hi van ṭang ciammam tuah hna usih law million 100 hi a chuah kan hoih bak kan chuah bak la teinak zong a hmu ding khi kan si le kha zawn te na vang kan chim piak mi kha ka van na lawm tuk ma kha kha Khrihfabu base deuh in vei ah tei man kan van phuk deuh hau ko tiah na van timi zawn te kha keimah pumpak zong kai lawm tuk a dang tampi na van kan chimmi la khan ti te kha ka van nolh ta duh ve mi si kumoi ka lawm biahalnak lei tu ka van kal duh la lo. Siseh kan i lawm tuk kan i lunghmuih tuk le comment zong tampi van tuah le van vei kan duh nain caan nih a van kan kalpi pah caah khan siseh law yang yang tu nih hla van kan sak piak seh law cucun ka pa nih khan donghnak biacah na chim lai cucun biakku nih donghnak a kan tuah piak ko lai colh in. Seh te. Zan fatin te hla kan sa peng le a kan zohtu mipi vialte zong nih khan kan sim pah la na tein ka hin Dr. Denise rak thu i sak lo awk tha lo kan i lawm tuk. Mah ca khan ka van sak ko la le atu ka van sak dingmi hi Satan siau rawl timi hla si. Amah hla phuahtu hi Reverend Thomas Tial Uk nih a phuahmi hla si. Tein kan rak ngai hna la. Tulio vawlei sining ruah ah thin a phang lung a dong. Sualnak tilet bangin a tho thlichia bangin a hrang. Biatak tu kha hnu kan chit i vawlei kal ning cu kan dawi. Chungkhar ah pa bik zong zu an ding bangin hringtu nu le hna zong zei hlei lo zu an ding i an bua. Sodom khua le maw Gomorrah chungkhar khi kan hluan cang. Oh, nu le pa zong an ri i fanu fapa zong an ri. Cucaah an chungkhar cu uico hmanh nih a pal hna lo. Cheukhat Pathian biakinn ah cun Bawipa zanriah caah wine zu an din cu caah cun kan fanu fapa hna zu an ding i mual an pho cang. Ahodah a palh ruat hmanh u. Chungkhar ah pa bik zong zu an ding bangin hringtu nu le hna zong zei hlei lo zu an ding i an buai. Sodom khua le maw Gomorrah chungkhar khi kan hluan cang. Aw nu le pa zong an ri i fanu fapa zong an ri. Cucaah an chungkhar cu uico hmanh nih a pal hna lo. Zohhmanh sianghleiruun nungak hi duh a nung mui aa dawh. Siseh zanlei ni nem ah cun puak cungin a lawi e. Nu zu ding mi an tam tuk cang. Kan Lairam ṭih a nung he chungkhar ah pa bik zong zuan ding bangin hringtu nu le hna zong zei hlei lo zu an ding i an buai. Sodom khua le maw Gomorrah chungkhar khi kan hluan cang. Aw nu le pa zong an ri i fanu fapa zong an ri. Cucaah an chungkhar cu uico hmanh nih a pal hna lo. Kan Lairam ah Satan siangrawl ṭih a nung bikmi cu wine le zureu kuak le khaini le phe hna hi an si. Pathian biakinn hrawktu hriamnam zumtu dihlak i ralring u. Chungkhar ah pa bik zong zuan din bangin hringtu nu le hna zong zei hlei lo zu an ding i an buai. Sodom khua le maw Gomorrah chungkhar khi kan hluan cang. Aw nu le pa zong an ri i fanu fapa zong an ri. Cucaah an chungkhar cu uico hmanh nih a pal hna lo. Uico hmanh nih a pal hna lo. Hello. Tha tuk ai e. Thiam tuk thiam tuk. Kan i lawm taktak yang yang. Ah, a rak kan zohtu mipi Norway lei ah Pu Van Bawi Ceu le Pisai sinah uh, Farbosen operation ca zeimawzat nan rak thawhmi thaizan lei ah thanhnak kan rak tuah te lai. Cun atu i vankham operation zongah tlang an rak au cuahmah i siannak te he miphun caah Norway i a ummi zong rak sam u. Cun Denmark lei zong tutan vankham operation ah tel nak hmunhma nan theih lo sual ah nan i tel duh si ahcun Pu Kemh Sang sinah i tel rak pek khawh a si ti zong ka van in thanh chih duh hna. Thaizan lei kip zan lei ah New Zealand lei zong a thawng thanh khawh kan van in zuam te hna lai. Khati khan mah le umnak hmunhma cio in tel a duhmi tete kutsam a duhmi tete nan rak um a si ahcun i tel khawhnak le rak pek ve khawhnak hmunhma tete kha thawngthanh khawh kan in zuam hna lai ti kha a donghnak te ah van thanh tan hna ka duh i atu cu kan pa Pu Thawng update na hon nei ti maw? Kan nei ti lo he. Okay. Kan pa nih a donghnak lei a siaherh bia biacah a van kan tuah lai cun biakku nih tuzan donghnak a kan tuah piak lai i kan dam hna kan nunnak kan hmuh rih a si thaizan tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Siseh law fale nau hna lawmhnak tampi ka ngei. I a donghnak ah biacah van chim ding ka duhmi cu Pathian nih ram himnak le miphun luatnak caah hmai ah thlah chungmi Chin Joseph a simi ramdang a phanmi Chin miphun hawi hna u le nau vialte le Khrihfabu nan dihlak cungah siseh tuzan caan i Vaurawng zunthil tlangaunak i a rak ṭhu a rak kan zohmi miphun hawi dawtmi vialte fale nau nan dihlak nan cungah siseh. Biacah kan duhmi hna cu Chin miphun cu thi le sa ah miphun sinak ah phunkhat kan si. Pathian thim miphun kan si caah hin Bawi Khrih ah pakhat pumkhat kan si timi te kha philh hlah usih. Pathian thimmi kan si caah nihin ah Pathian nih a kan thim hnawh chanmi divine mission kan ngei. Pathian Pathian nih a kan thim hnawh chanmi mission cu miphun luatnak le duhdim nunnak tuah ding mission hi a si. Miphun luatnak ni thaizing i kan tuahmi hi a man a fak taktak i rel cawk lo man a si zeitintiah thisen man a si. A man a fak tuk. A tuah ṭuan zong a har tuk hringhranmi a si. Sihmanhsehlaw miphun hawi dawtmi fale nau Khrihfabu hna nan theih kan theih dingmi cu thisen man a si i a man khiah khawh lo tluk in a fakmi luatnak hmuh duh ah kan cawl kan cakmi har ko hmanh seh law laksawng kan hmaika i Pathian nih a kan chiahpiakmi hi a lianngan tukmi a man chim khawh lo tiang in a simi laksawng dah kaw a si cu ti kha hngal ko u law. Ram himnak le miphun luatnak duhdim nunnak laksawng hmuh ding ah hin pumpak in siseh Khrihfabu pi in siseh nan kut rak sam u law ni thaizing vankham operation ah hin teinak hmu hrimhrim mu sih. Culo ahcun kan Lairam pumpuluk kha ralhrang kut chungah a lut sual lai i kan miphunpi zong hi atu ah Pathian bia hlah u tiah an kan kham cuahmah bantuk in ralhrang nih an kan tei taktak ahcun na duh zongah duh lo zongah Buddhist na si kho sual ko hnga dah kaw i ralrin ding kan si. Cu bantuk a si lo ding ah cun na kut samh a hau. Na kut rak samh ve law na kut na samhmi paohpaoh cu Pathian fialmi divine mission dah kaw a si ti kha rak hngal zungzal ko. Khrihfabu pi hrimhrim in tho u. Khrihfabu pi nan rak pekmi hi a hramthawk ahcun a rak tam ngai in ka theih. Kanmah lei zong a tam ngai te a chuak. Sihmanhsehlaw a hong tlawm deuh lengmang cang i nan pekchanh ning zong kha Khrihfabu nih nan ṭhumh lengmang i mah kha kha a dikmi a si lo. Kan domi ral hi kan tei rih lo, a dih rih lo. Nan kut nan samhmi nan pekmi zong kha ṭhumh ding a si rih lo. Karh leitu karhter ding a si, nan karh ding tu dah kawh a si cu. Cucaah cun uh, nan kut kha tawiter hlah u. Pathian mission kan ṭuanmi a si ti kha zum u law nan kut samh thluahmah ko u. Pumpak in siseh, Khrihfabu in siseh, kan dihlak tho sala miphun luatnak caah hin rian ṭuan u si timi te kha biacah kaan duhmi hna a si. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm. Amen. Yakku nangmah nih donghnak vun la colh ko. Alo siseh pabawi kai lawm. La donghnak cem te ah khan Romeo Van Lian Thang sinin Oslo kai palh Romeo Van Lian Thong sinin dollar 100 Pu Ling Nain sinin dollar 100 nan pahnih cungah kan i lawm tuk tina zapei van beng ta hna usih la donghnak kharnak te sile nan cungah lawmnak tampi kan nei. Tuten ah vankham operation caah tlang kan aunak ah tuzing tlang kan aupitu khualian kan i neihmi ka pa Reverend Dr. Dennis Sumong na cungah ka pa na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Na caan tampi lakah caan na vun kan pek le tuzing bia na kan ruahmi zong mipi a zohtu siseh kanmah lei zong in tampi thazaang thar kan ngah timi te zong kha van chim kan duh le mipi a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. A bikin vankham operation caah ngeihchiah chawva kut a rak samtu nan zapi te cungah kan i lawm tuk le vankham operation a biapi tluk in kut a rak samh lomi zong kan rak tam tuk rih le hi tluk in a biapi tuk e tiah tlang kan au. Nizan ti ni hmasa ah khan hi tluk in kan ralkap pawl zong in nunnak tampi an pek. Cun nizan ti ni Pu Solomon nih a rak post mi zong ah khan kan ralkap pawl tampi nih thawh ṭhan tampi hi tluk in kan hmuh le hi pin bak bak hi fak in chim ding zong a um ti lo nain theih ko na bun ai theihter lomi tampi kan um rih le zei kan ti hnga vankham operation hi mipi vialte nih kut nan samh lo ahcun kan dih bak ko. Kut nan samh ahcun tampi kan ṭhawng kan ṭha sinatein mipi nih kut nan samh lo nak kan zoh su ahcun kan ralkap ca zong ah siseh kanmah ca zong ah ralteinak ca ding ah hin nanmah mipi kutsamnak rak biapi tuk timi kan chim pengmi si le ngeihchiat chawva rak tho tu nan zapi te cu kan lawm tuk le a rak tho lomi zong thaizan ah zei kan ti hnga kutsamh te rak kan zuam piak ṭhan rih ko u timi te zong kan in nawl ṭhan hna. Mipi a hram thuk na di dong tiang te kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Tuzing ka pa na cungah kan i lawm tuk le a kan zohtu vialte mipi thlahnak ah khan kan orhlei kut kan thlir hna la le bye bye kan tuah hna la le Pathian nih damnak kan pe selaw thaizing ah kan i tong ṭhan te hna lai. Chuncha mangcha hna u law kan i lawm tuk a kan zohtu vialte. Alawm Bawipa nih thluachuah pe hna seh fale nau hna.